Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 12 Avril. Dan bilten tanto. I touzour annan nef dimoun ki ankor pe teste pozitif pour COVID-19 dan pei e i napa nouvo ka pour sa bann dernyen zour. Dan zot mesaz, levek le de legliz prensipal dan pei in dir ki Pak i reste selebrasyon pli enportan lo kalandriye legliz. Dan sa sitiasyon COVID-19, APDAR in pran desizyon pour sanz landrwa kot i donn metadonn, sa i zis pour pasyan ki al Larivyer Anglez e bann Anse Royale. Lotorite Lavyasyon Sivil pe donn en soulazman finansyel bann lakonpannyen avyon e lezot operater ki ofer servis e lwe landrwa kot erport pandan sa pandemi COVID-19. Lafet Pak sa lannen pa parey lezot e i ganny selebre atraver lemonn par bann kretyen restrikte dan zot lakour, me inifye an servan internet e televizyon. Bilten an detay, i touzour annan nef dimoun ki ankor touzour teste pozitif pour COVID-19 e i napa nouvo ka kot dimoun in teste pozitif sa bann dernyen zour. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Joe Gedeon, pe ankor enn fwa lans lapel avek dimoun pour swiv bann direktiv e mezir konman sel fason, in dir, pour anpes sa viris korona propaze e alors evite ki kantite ka COVID-19 ki an se moman i ogmante. Dokter Gedeon, ki ti donn sa bann lenformasyon yer apre ki ti'n asiste rankont Konsey Sekirite Nasyonal ki ti fer State House, in dir ki napa okenn nouvo lenformasyon pour donn lapres ozordi. Pour bokou kretyen, selebrasyon Pak i pa parey labitid. Servis relizye pour sa lokazyon in transmet lo radyo e televizyon akoz mazorite dimoun i kot lakour pour 3 semenn akoz sitiasyon COVID-19. Dan zot mesaz, responsab le de legliz prensipal dan pei in dir ki Pak i reste selebrasyon pli enportan lo kalandriye legliz. Levek Katolik Port Victoria, Monsenyer Denis Vieux, in dir ki larezireksyon Kris i en mesaz for lanmour Bondye, sirtou pandan bann letan difisil. Lafet Pak i annan gran sinifikasyon. Akoz i pa fasil pour viv sa ki nou pe viv la avek sa viris terib ki pe, bon, touy en kantite dimoun dan lemonn. Lafet Pak, larezireksyon Zezi, ki'n aksepte pour pas par son soufrans, mor lo lakrwa, epi ki'n resisite, lafet Pak i donn nou en lalimyer. Bondye i avek nou, Bondye osi in soufer. Bondye in soufer en kantite, in aksepte pour viv son lapasyon, ziska lamor lo lakrwa, en gran, gran soufrans. Me Bondye, konmsi la, atraver sa de, trwa zour, Bondye pe dir nou ki kekfwa li pa sa Bondye ki nou, nou krwar ki li ete. Ki Bondye ki pe anvoy nou en pinisyon akoz nou'n mal fer, epi la nou ganny nou pinisyon avek tou bann traka ki nou annan. Non, Bondye i avek nou. E li pe donn nou en lalimyer, en lafors atraver larezireksyon, pour ki nou, nou kapab fer fas avek son led, avek son lagras, ki nou kapab fer fas avek sa difikilte spesyal ki nou pe pas ladan sa lannen. E nou sir, mwan mon sir, mwan antan ki kretyen, antan ki en krwayan, mon sir ki Bondye i avek nou e ki bann imen avek tou teknik ki nou annan e progre lamedsin ki nou kapab fer, nou pou arive pour venk, pour sirmont sa gran traka ki pe travers lemonn ozordi. Alor, se en pe avek sa ki mon le swet tou bann kretyen joyeuse fête de Pâques. Anglikan, Bishop James Kwong in dir ki larezireksyon Kris i reprezant konvenan Bondye e limanite e en nouvo komansman pour lemonn. Le peuple seychellois, la nation seychelloise, in vin en pep ki pe pran letan pour retourn ver le Seigneur. E dan mon refleksyon, mon'n ariv a en konklizyon ki sa sezon COVID-19, sa sezon Karem 2020, Bondye pe koz avek nou. E dan ki direksyon Bondye pe koz avek nou? Mon'n asize, mon'n reflesi lo les plaies d'Égypte. Mon'n asize, mon'n reflesir lo linondasyon Noe. Dan sa bann konteks ki Bondye ti pe rod dir. Bokou keksoz dan lemonn, e dan Sesel osi li ti koumsa. Ben, nou ti bann dimoun, nou pa ti pou aksepte li, nou ti annan dot dye dan nou lavi. E sa bann dot dye ki nou ti annan dan nou lavi, se sa bann distraksyon ki, par egzanp, anpes nou vin legliz, ki anpes nou fer lapriyer. E Bondye pe dir nou koumsa ki li an Ezipt, avek le ple d'Ezipt, ki li dan later promiz, ki li dan moman de linondasyon. Ena en mesaz. Let us all go back to the word of God. Annou met parol Bondye an pratik dan nou lavi. Apartir ozordi, dimoun ki abitye pran metadonn kot Amity Centre Rivière Anglaise e osi bann ki al kot ladministrasyon distrik Anse Royale pou kapab ganny sa fasilite dan en landrwa pli gran aprezan, sa i kot Stad Popiler anvil, e pour dimoun Anse Royale, sa i pou lo laplenn obor Liniversite Sesel. En desizyon ki APDAR in pran an liny avek konsey Lotorite Lasante Piblik pour dimoun gard distans avek kanmarad. Dan 9h10 bomaten, ler nou lekip ti pas kot Stad Popiler, ti annan en gran laliny zenn ki ti pe pran metadonn. Sa i en laranzman spesyal ki Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Sant Reabilitasyon, APDAR, in fer pandan sa letan COVID-19. Sa fasilite tretman in operasyonnel ozordi, 9h ziska midi, e pou kontinyen dan sa 3 semenn ki swiv. Sekreter Deta pour APDAR, Dokter Patrick Herminie, i dir ki sa sanzman in osi ganny fer pour bann ki al kot sant kominoter Anse Royale. Me lezot landrwa dan diferan distrik ki pe anonse lo radyo pou kontinyen ofer sa servis. Enn bann keksoz ki pe ganny egzize ozordi par Departman Lasante, se ki partou kot dimoun i groupe, zot bezwen egzers sa ki zot apel social distancing. Nou'n realize ki avek sa kantite zenn ki vin isi kot klinik MAT Rivière Anglaise pour pran tretman metadonn dan bomaten, sa i preski enposib. Alors ki nou'n fer, nou'n deside pour sanz landrwa. Apartir ozordi, nou pou nepli pe donn metadonn isi, nou pou senpleman pou fer anrezistrasyon e metadonn pou konmans ganny donnen Stad Popiler, ler labitid. Osi byen ki Anse Royale, akoz laba i annan en gran groupman kot administrasyon distrik, nou pou aret donnen, depi ozordi nou aret donnen, e nou pou donn dan laplenn Politeknik, obor UNICE. Akoz laba i annan bokou plis lespas kot zot kapab pratik social distancing. Bann dimoun ki lo metadonn pe ganny demande pour respekte lord Lotorite Lasante Piblik e pa groupe dan semen. Fodre zot aret mwens arogan, ensilte nou bann nurse, ensilte nou bann counsellors, akoz nou pou pran aksyon disipliner. Bann ki pa kapab vin dan laliny, mentenir social distancing e respekte nou bann travayer, nou pou napa okenn swa me tir zot lo progranm. Enn bann keksoz ki nou pe demann zot, se ki letan zot fini pran zot tretman, zot mont se zot. OK, olye al parwaze partou, al dan tou bann landrwa, zot mont se zot. Pour bann petet ki letan zot in fini, zot in sorti kot Stad Popiler, pe al dan semen, pe groupe, ki aksyon kapab ganny pran avek zot? Lapolis pou entervenir. La in vin en problenm, parey nou dir sa, law and order. Si zot pa pe respekte lord lapolis, then lapolis pou entervenir e pran aksyon ki neseser, parey zot ti pou pran kont nenport ki group endividi dan sosyete. Lotorite Lavyasyon Sivil pe donn en soulazman finansyel bann lakonpannyen avyon e lezot operater ki ofer servis e lwe landrwa kot erport pandan sa pandemik COVID-19. Sa i vin a en moman kot napa avyon ki pe antre e kit pei avek pasaze. Se SCAA li menm ki pou abzorb sa bann kou. Pour dimoun ki pas dan Emirate Airport konmela, zot ava demande depi kan ki nou'n vwar erport enternasyonal sitan vid koumsa. Labitid, ou ti pou vwar travayer dan diferan sekter erport in preokipe dan zot travay e pasaze pe monte desann. La aprezan, depi ki bann laliny aeryen in arete vin isi akoz pandemik COVID-19 atraver lemonn, tou aktivite lo erport in plizoumwen arete. Fas a sa sitiasyon, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in vwar li neseser pour fer serten azisteman pour siport bann diferan biznes ki zot aktivite komersyal i pas lo airport. Nou'n resevwar bokou demann. Preski tou airline ki operate Sesel in demann lasistans avek SCAA. E bann ground handling operators, Air Seychelles, avek sa private jet handler, e osi bann ki annan lofis. Me kwa ki nou, nou kapab ofer? Swivan analiz ki nou'n fer, setadir dan nou cash flow, e osi bann forecast ki nou'n fer pour sa lannen ki nou ladan, board in agree pour ofer de keksoz. Tou bann airlines ki operate Sesel, bann scheduled airlines, selman bann ki fer bann scheduled flights, zot pa pou pey landing avek parking pour sa peryod Avril ziska Desanm, ziska lafen lannen. Sa i baze lo en kondisyon ki zot in fini pey tou zot bann invoice Zanvye ziska Mars. Akoz nou pa pe konsider Zanvye ziska Mars. Kot airport, i osi annan plizyer lezot biznes ki ofer zot servis bann kliyan. I annan lofis bann laliny aeryen, biznes lwe loto, restoran, laboutik souvenir, laboutik duty free, parmi lezot. Zot osi, avek sa sitiasyon kot airport i dezerte, zot pe ganny afekte akoz zot annan serten kou pour peye. SCAA in dakor pour soulaz sa bann biznes osi. Tou bann loperater airport, bann ki annan laboutik, restoran, lofis, etsetera, nou pa pou sarz zot rental pour peryod Avril ziska Zen. Nou ti annan plan pour nou reviz nou bann charges. Akoz annan bann charge pa'n ganny revize depi dan bann lannen 1990. Me selman avek sa sitiasyon COVID-19, nou'n pran desizyon ki nou pa pe tous ditou lo revizyon okenn charge. Swa reste parey, swa i annan pa pe peye, parey mon'n mansyonnen. SCAA i dir ki atraver sa lasistans ki i pe donnen, i pou fer ki i pou perdi anviron 240 milyon roupi an term reveni ki ti pou ranmase sa lannen. Me i dir sa ki i pe fer, i pou ed bann biznes repran enn fwa ki tou loperasyon i retourn normal. SCAA i ganny son reveni atraver navigasyon aeryen, ler avyon i apoz e park kot airport, ler i lwe landrwa pour lofis kot airport, e osi konsesyon ki gannyen avek bann restoran kot airport. Nou kou isi, i kontribye dan kou lendistri touris Sesel. Nou bezwen bann airline plis ki zot bezwen nou. E nou anvi fer nou par nou osi dan sa zefor nasyonal pour ed sekter prive dan sa sitiasyon difisil. Nou anvi ankouraz zot pour zot kontinyen operate airport e bann airlines osi kontinyen vin Sesel. Nou tou nou ansanm dan sa sitiasyon. Nou tou nou pe ganny afekte. Airline, SCAA e nou tou. E i enportan ki nou tou nou zwenn ansanm pour nou ed nou pei, ed nou lekonomi redebout lo son de lipye. Desizyon pour asiste bann laliny aeryen e lezot operater ki ofer servis oubyen lwe landrwa kot airport i swiv rankont ki board SCAA ti fer semenn pase, kot i ti ganny pwennvi Departman Finans. I osi swiv en demann fer par Lasosyasyon bann Laliny Aeryen, IATA, e Lorganizasyon Enternasyonal Lavyasyon Sivil, ICAO. I enportan ki pandan ki zot kot lakour pour sa 3 semenn, dimoun i pran mezir ekstra pour protez lavi e propriyete. Sa i konsey ki Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pe donnen. Portparol sa lazans, Jones Madeleine, in donn plizyer legzanp kot i enportan pour dimoun vin pli konsyan lo zot sekirite. I pe demann dimoun pour pa telefonn nimero dirzans 999 si pa neseser. I osi donn legzanp prekosyon kont dife parmi lezot konsey. I annan diferan kalite lakoz dife. I annan ki zanfan i zwe zalimet, brike. Konmela letan zanfan i dan lakour, i plito pe zwe avek bann gadget elektrisite, bann games, telefonn, laptop, name it. E zot servi bokou elektrisite. So sa i enn bann ka kot nou vwar zanfan pe fer diferan keksoz e zot kapab mal konekte keksoz lo soket, kot sa i vin en risk. E sa i kapab koz dife. E konmela tou laplipar dimoun i bizi zot telefonn avek bann diferan mesaz zot ganny zot telefonn, i kapab propagann, i kapab keksoz ki reel, e zot vreman bizi. Alors i enportan ki nou et konsyan dan tou sa ki nou pe fer, letan nou pe kwi manze, letan nou pe drese, letan nou pe fer nenport ki keksoz. Ok, pour kapab minimiz sa risk dife. Si mon pou koz lo met bril salte, parey nou'n vwar dan lo medya in anonse ki i annan en ban lo bril salte depi le 1 Avril. So, annou, mon ankor demann bann manm piblik pour respekte sa ban e ki evite pour kontinyelman alim dife dan lakour e bril salte. Epi i annan fire hydrant ki en landrwa enportan pour fire brigade. Koz en pti pe lo la, ki konsey ou annan pour bann dimoun? Letan nou park, annou pa blok semen. Akoz letan nou pe blok semen, i fer ki nou pe kree en konzesyon pour masin fire brigade monte, parey zot vwar nou annan zis bann gro masin, nou napa pti masin pour nou pase. So, parey bann semen segonder, i enportan ki nou kit kler ki si ariv keksoz pli o, fire brigade i kapab pase e ariv dan en landrwa safely, san ki andomaze zot transpor. E lo sa bann semen, i osi annan fire hydrant, ki en kare zonn ki nou penn ater, bann dimoun i enportan ki nou kontinyelman respekte pour nou pa park lo sa fire hydrant. Normalman, letan nou ganny en call, i dife, i aksidan, i nenport ki lensidan, nou vwar ki dimoun i groupe en kantite. So, nou pe lans sa lapel avek bann dimoun pour restrikte, pour zot groupe, pour zot kontinyelman kit sa distans, parey Minister Lasante, Departman Lasante in demande pour nou kit sa social distance pour nou pa crowd en landrwa letan i ariv en lensidan. Senpleman pour minimiz sa risk kot en dimoun i transmet en ka avek en lot. Unique Foundation, en lorganizasyon baze Praslin, i lans aktivite detant e kreativ ki bann zanfan laz lekol lo nivo nasyonal i kapab partisip ladan. Bann zanfan pou kapab fer sa bann aktivite kot lakour, la ki zot bezwen reste kot zot e napa drwa sorti pour al okenn par akoz pandemi COVID-19. Plis ki 10,000 zanfan dan Sesel antye ki ti pe lekol swa dan letablisman gouvernman ou prive, i war zot kot lakour pour en peryod endefini, la ki annan COVID-19 dan pei. Minister Ledikasyon e Ladministrasyon bann lekol prive in fer sir ki bann zanfan lekol i ganny zot bann leson akademik kot zot fer kot zot e kot zot pa pe perdi. Daniela Omblim, aze 5 an, i dan P1 e i rod fason pour okip son letan la ki i dan lakour. Shahim Telemaque, i dan S3 Praslin Segonder, i enterese dan lanmizik parey son papa e sirtou tanbour. Gavin Marie dan P6 e i enterese par lapes e lektir. I fer sa online e i ganny led son manman pour fer son travay akademik. Fer bann keksoz ki annan pour fer dan zarden, apre dan mon letan, mon fer mon bann zafer parey printing lo triko, oswa mon lir liv online. Lapes tou? Enn ler, wi. E pandan sa letan osi, en lorganizasyon non-gouvernmantal baze Praslin, Unique Foundation, in deside ki apard leson akademik, bann zanfan pandan sa letan i devret devlop zot bann talan e kreativite. Unique Foundation i design en progranm pour devlop bann valer pozitiv dan zanfan e osi talan. An plis ki sa, zot annan en progranm rezilyans ki zot travay ansanm avek CARE e en progranm mentorship. Sa progranm ki zot in lanse i an plis ki sa lorganizasyon i normalman fer. Mon'n lans linisyativ avek mon bann lezot manm pour ki nou anmenn bann aktivite a laporte bann zanfan se zot. Pour ki an plis ki sa ki Minister pe donn zot, akoz Minister pe focus lo zot leson akademik, nou, nou'n deside donn zot bann lezot keksoz ki, lezot aktivite ki pou enspir zot, ki pou ed zot become creative, pour zot servi sa moman dan lakour, pour zot kapab fer lezot keksoz ki detann zot e angaz zot. Bann aktivite ki zanfan pou kapab partisip ladan i enkli konpoz sanson avek moral, enkli gospel parmi lezot. Oubyen zot kapab enterpret en gospel oubyen lot sanson ki annan moral ki zot, zot konnen e ki zot ti a kontan sante, e zot videotape apre zot anvoy kot nou. E nou annan osi zistwar kourt, poem, travay resiklaz from home, e tousala zot kapab fer endividyelman konman en zanfan oubyen avek lezot manm fanmir. E nou osi annan, par egzanp, pour bann ki fer zot Bible study at home, zot kapab fer bann illustrations of bann zistwar dan Labib ki zot kontan, e tousala zot anvoy kot nou. Donk, e osi annan reset, si zot devlop en reset, zot kapab apre anvoy, share sa reset, e lezot osi kapab vwar, e petet zot osi zot a eseye kot lakour. Zanfan pou napa drwa al lo Facebook ouswa lezot rezo sosyal san konsantman zot paran. Ansanm avek zot paran, i annan trwa nimero telefonn ki zot pou kapab telefonnen pour anrezistre pour partisipe. Nou ti demande ant sa trwa zanfan ki zot konnen lo COVID-19. en pe lo zafer lizyenn, ki nou social distance. Ler ou eternye, ou touse, ou fer sir ki ou servi ou tissue, e ler ou fini, pran sa tissue, met li dan bin. E evite al dan lafoul dimoun pour pa ganny enfekte avek bann lezot dimoun ki deza annan sa viris. Bezwen montre mannyer i dir ou kouma, ki mannyer ou lav ou lanmen, apre i montre ou toulezour televizyon, toulezour pe pase, i dir ou pa bezwen al okenn par, reste dan lakour, prezerv lekor, pa bezwen al okenn par. Sosyete Lakrwa Rouz in asiste Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz avek 10 camp bed. Sa donasyon i ekspekte servi par bann zofisye sa lazans letan zot lo standby pandan pandemik COVID-19. Se en volonter Lakrwa Rouz, Kenneth Marcel, ki ti prezant sa donasyon avek responsab kominikasyon kot sa lazans, Jones Madeleine. Dan en kominike, Sosyete Lakrwa Rouz in dir ki zot annan en stok lekipman ki enkli zenerater e lanbilans ki kapab ed zot avek zot bann partener pour pli byen asiste kominote pandan sa pandemi. Sosyete Lakrwa Rouz in osi dir ki i pou osi donn formasyon kot i neseser. Ebyen vwala, se avek sa ti dernyen size dan nou bilten e annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. I touzour annan nef dimoun ki ankor pe teste pozitif pour COVID-19 dan pei e i napa nouvo ka pour sa bann dernyen zour. Dan zot mesaz, levek le de legliz prensipal dan pei in dir ki Pak i reste selebrasyon pli enportan lo kalandriye legliz. Dan sa sitiasyon COVID-19, APDAR in pran desizyon pour sanz landrwa kot i donn metadonn, sa i zis pour pasyan ki al Larivyer Anglez e bann Anse Royale. Lotorite Lavyasyon Sivil pe donn en soulazman finansyel bann lakonpannyen avyon e lezot operater ki ofer servis e lwe landrwa kot erport pandan sa pandemi COVID-19. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.